Meic guayna ta Voices Unveiled Season 1 final episode khou riulou e. Kumna sei tuang final episode khang Miss Guikhan ta ai rui interview loulou dat pun he. Kumna kamei rui katuang self intro lou tang e the, tuang question hei kum than kai pun he. Kumna self intro lou. Right side khou dungmei tuang feeling so baihmei he ni left khou rana kumna dung gum khou. Kumna asei a 30 episode he kum lana one special guest episode ta tha sei rui 31 pun hina ni. Kumna 30 guest swna guang lou kan meic guayna ta rey liang a thuanc ku e. Kalam ho mi pu tuang Voices Unveiled hei nangniw paan ruina ni taw nganvna tat gutna bam tuang the twmei ta gayna acknowledge lou ni e. Kumna zauclouna YouTube community khat swna aniu build swlouna support swlouna bam guay ni thuanc kulou ni the. Kumna atuang introduction khou tu e tha azanc rui Guikhanliu Malingmei. Kumna ai Suanram Village, Tamenglong District khou ruina guangmei the, lung guangmei the. Kumna atuang siblings ruina ai rui ganv thau liangmei the, kumna akaina gaanvmei gaanv padeih nai e. Baihmei pang khou kumna na interact sw kai the ni pa pung he, kumna kakhat haplou nimei ruina Proverbs 31 women tuang big fan khat the twmei ta ni kumna salou ni the tuang intro khou ni. Thuanc ku he intro sw chuyna swlou khang ta, kumna tei ho aniu tuang question hei kahouh khou rui luai nganv kumna ramh baihmei sw dat makpui khou kum than kai pun he. Nang ready khwan he na lwm gay e ni. Kumna question rey liangmei khou hei tuang podcast ra, hei tuang interview a, nang tabui rui inspire swlou bo? Nang kahouh thamei ni. Kahouh tham ta ni. Tabui rui ramh mak tha thau rui inspire swlou bo ni. Question khou direct answer rui sw mak bam nuh e ki hei a, katin kha background ta ni, katin kha share swlou ni he ni. First so, meic guayna kumna college kumna ramh guay the school kum ganv khou meic guayna officer khou sw ni he na meic guayna ku tham ra ni he ni. Kum ganv khou college days khou TED Talk kummei nai e ni, success sw pang kumna guang a TED Talk swm za ta. Na kha ho TED Talk khou ni sa taw pun e na kumna TED Talk tuang speech pang ta kumna king thau na kum king thau tuang he. Na kha ho guest khat swna guang pun e na ni. Kumlana kum guangmei luan khat ta second khou taw podcast kum pang pat thau da gaymei ganv ta ni podcast mei ni king gay e. Kumlana storytelling kadai swna Hindi twn rui na ni. Hindi fully understand ho sw gay kumit ki kaniw rui samei thiak ta makhang nungai hang a kummei khou king guang gaymei rui na ni makhang inspiration khat ni laa taw he twna kum sa ni he. Specific person sw mak sini na ni. Kumna kum guang khat ta taw a hei Voices Unveiled khou rui mansei ni thay bam gay ni e kumit ki first swna ho hei ho thay tram khe ki Rongmei Bible audio na ai start lou e 2022 kum khat ta tan hei Covid kasang nai bam ganv ta ni. Hei khou ho subscriber 300 something kummei na de. Ki every morning Bible verse Rongmei lat twn ta ai king nimei ganv nai tu tha Ruang lat twn mak ra tuang ni. Kum zang ra hei ta ai sw ni he na kumna every morning kumna consistency ho nai sina episode ni gay si ho kumna swlou tuang de kumit ki gay hang a king bam ni nai de ki hei ta ho attention draw swmei ta ho ra ho ra mei he ni. Kumit ki hei khou ta ruina kahouh tuang he, kumna kahouhna kumna sw sw guangmei ganv khou aniu ramh khou zauc tiki taw news tuang line khou online khou swna ni kum bammei rau mei ta he. Kummei ganv khou incident azuh ni nai hei inspire loumei ta ni. Meic ram rui than guang ganv khou Rongmei tuang news active swmei mak nga taw Hornbill TV kini Nagaland ni tuang kumna gay ning la kading ning mak nga hei taw inspire sw e mei ki mi tuang line ho khat si rap ma team ho sw khang ho ning mak ge. Kum bammei ganv khou apou khat apui kakaina nai gay guang lung a ni. Kamei ruina news bik ta ni kum gu nuh de na kumna sa ho salouna bam tuang ki hei impossible de na bam tuang hei kalam ho ai news kaniw source swna ram the current affairs update swna kummei ta sw thay mak ge na ci. Kum bam tuang hei ki ra ruina kasiamhloumei twna khang hei ni blueprint ta kasiamhloumei. Ai Tamenglong guang dammei ganv khou ai tan tanmei dang khou ta ganvphiu kai nai de tuang. Kumna aniu bam cham ti ma ho katan katan bais i khou ta apou ring bam editor kani ta ni ni kumna thayna aniu kum duang guang khou ruina kakhou rui permission lana kumna news ta kumna pa kahouh tuang hei ni. News pa kahouhna slowly kum pamei ta audio na de voice over khou de. Mei kik tin kum pa kahouhmei ta makhang confidence twna ni katin ho kum tiimei na hei interaction ni sw ni thau he. Mram tuang guest sw bau la ram ho mram ta interact sw ni na ni. Kumlana PRM ta ni sa taw la dana PRM pang kaniw ruina ni ram tha bai bai pang ni kada ta event khou anchor hang kau ta ni. Hei khou ta rui ni mei khang confidence katina kha build swna ni. Ki aram khou sam kumna event kaniw e rau tim ho hei opportunity tana khuan bam kani ta ho 2, 3 at least five in a year kummei tina ni opportunity laa tawmei ta ni. Kum tim ho, hei platform mei ni kalam khat bek twn sa ta ho, arana khang platform create swmei kha he, kum da lana, ai rui akhang create swlou khou tei rui meic rammei khang ni platform tii da zut ni atuang guest pang khang. Kumlana hei tuang information ta kandihmei nunc khang ni kumna share sw dat twmei tuang motive khou rui ni kahaw kan tuang. Thangc e, kumna biu guest sw khang biu ma twmei tuang lat bam khou ta ni biu hak de na salou ni e ni. Kumna what's your main goal twna than da ne tw tuang e ki, sa ni salou kan he ni. Kumna kummei ta ho, positive le negative, hei tuang podcast, hei tuang interview kahaw khou ra, tuang hei tuang channel kahaw khou ra, positive le negative lou tawmei na ta share lou kham. Okay, taw positive bek sam khou ta objective ta ni katina kha, ai kala sa tanglou makmei na ni. Tuang kiu, hei a channel kum kahawmei a, meic ram kumna perfect swm tuang ramh ge ni, guest pang ta thun ku e tuang kiu ni he, equipment, studio ramh khat si mak ge kummei ki nu nu khang kha, chumna story tam sai pang kum how nu khang kha tiipatmei ganv khou. Guest pang kumna katuang katuang line baihmei khou ni profession baihmei khou rui guang chui sina kumna guanglou gay kan the, kaniw rui na willing sw hak nga, including you ni, kumna willing sw hak nga kumna akhang ni nuhlouna kumna aniu kum grow sw cham nuh khang swlou khang ni thun ku e. Kumna hei tuang objectives ramh tha positive mei khang naimei kiu, buiswna sw tuang cho tu e tha ni, source of education type khou ni, free education type khou, ganv khat rui na go through swlou ta kum share lou e tha ganv khat khang ni same process khou struggle sw bammei khang ni kum ge ta line by tap tammei khang ni idea tei nai kan khang twm ta ni, education tuang katina kha ni, objectives khou ta ni kumna kazauh he twm ta kumna salou ni he. Positive ho, meic ram audience khang ramh khe ai, lairik pamei za ramh khe. Lairik pa khang liu e ni, kummei ki aha, listening khou gaymei khang learn sw na ni. Kum zaeng rui na, nang ta interact sw khou ni, ganv khat ta interact sw khou ni, kaniw khou ta ra, kumna every day is a learning ni. Kumna tat gum ta khang positive gay hakmei he twna kumna salou ni e. Negative bik twn ho, very time consuming ni. Ta financial bik twn sai tu tha, aniu rui invest swloumei time financial twn ho khat si ramh khe na kitsrinmei kaganv ho consume sw de kum lana mental ni kumna sin hak de ni, mental stress ni kum nai ho nai de negative bik ta ni. Kumna next question ta ra, season 1 tuang ha, sai ra final hei pla ni. Kummei ta season 2 ho nang tabui thiak sw da ne ning bam ta. Season 2 khou ho aniu ni team kalauhna nai e. Kumna hei khou sa bam kumna team guan ni acknowledge lou nimei tuang he ni. Paid swna kaniw ta kumna sena bam tu ramh khe mei kim, meic rui, meic ta nzianlouna ni, meic rui kahawna bam ta kaniw ni, kaniw rui ngammei lungc khou machuanglouna bam tuang e twm ta ni kumna salou ni the. Reyliam khou, Achailu ni, Roma Malingmei na, kata ni Facebook khou kumna how gay pun he Roma Malingmei. Kamei na ni kahaw khou ta tana bam tuang he. Kumna kanaimei khou Apou Lungcthau gay, kana zan zan zan. Pou Lungcthau gay, apui kai namei he. Kumna gaymei swna kanei rui ni kumna tatlou he. Kumna kaganv ganv khou atuang siblings ram ta tuang cousin pang kaniw na ni kum khalou ta ni kumna acknowledge lou rey ni ne. Kumna taw nang tuang question ta. Oh, season 2 ta ni. Season 2 khou kalai mo sw guang ni he kummei tiki, hei tuang podcast a mansei kaina ho contribute sw ta kala one way 50% ho ni mansei tuang contribution, 50% ho one man army kummei ta tum tuang nai de. Ta physical work pang ram ge the lighting, camera kum gu ho kumna khalou hei kummei tiki, editing kummei kum, ta questions tuang guest khang set swmei kummei kumna gaymei ho, meic ra ni sw he ni. Of course, tuang well wishers pang tuang advice khou ni kumna tat kaina bam de ki gaymei ho kum sw he kum ti mei ho, meic khang ni knowledge ni nai ram ge chumna ni meic rui thaymei lungc khou ta na sw bam de kumna kalai hak rammei, bai hak rammei sw pa khang ni mak ge kummei tiki, kaganv, kum kaganv kaganv theilayna ni hei thiak sw parap ni hei tum ta salou ngam khe ki aniu ni adapt nuh khang changes ta ni, adapt nuh khang kumna tat kutna bam puni he tum ta khat, kumna khat ruina, haplou da nimei na ni information ni zut kumna, guayna kha request lou nimei ho ani hei tuang channel hei ni, survive sw khang rui twna ani merchandise kummei ni sw khou nina ni kumna ning kha khana bam e ni season 2 lungc khou a, hei khou a, patmei tuang na khou ni tha maguayna ruina machuanglouna bam khou ni machuanglou pu tum ta ni kumlou khou. Kumna challenges ariumei ho nang. Atuang podcast rang ham khou ru ni. Challenges ho time consuming ta ni kha hei ni. Kumlana taw aniu hei studio ta ni thau kummei thay mak na tha, hei studio a musicians nest tu e. Hei a recording studio ho ram geng mit ki jamming pad de. Mit ki aniu hung kage na zang ra, sir Namla Lung Gangmei ni. Nungba studio kata approach sum ganv khou. Kumna aniu guide mei studio khou rui ni interact lou he ni. Hei khang ni thun ku he. Kumna starting khou ho hei podcast a thei kum kum rui ni kahaw bam nu tuang hei na ni. Tiki gay nim tuang ni nai na khang hei ki kummei tuang challenges kabam makmei kani tuang challenges kaniw rui ni he tum ta khat. Kumlana kading khou aniu tuang team khou rui ni, kum kai thei guest pang khou rui ni, kumna changes naimei ni kasak nai ra he. Kumlana guest ni aniu ni ready sw bam si kading khou light mi de tha, power backup kummei makmei kummei ni. Kum tapan ni mu kha si temptation twna ni kumna ho tan ha go ra de, asai si light mit khat tu de ni. Kum ganv ta ho kadak dak tha helpless sw hakmei ni. Kumna mik dui kailoumei ganv kani ni kumna nai de ki ho, we have to get up again ni kumna. Ki kaganv guang chang guang de ta tha Ravguangc rui ni kumna changzay la da ram ni. Sai pham ta ku tun tuang he. Kum e challenges kung si simei ariu bam khwan sini kamei give up swlou mak nga, aniu khang rui twna, viewers nunc khang rui twna, tak mana kum hotna lou bam khang ta ni thuanc ku e, aza heng rui ni, kumna kaniw ni thuanc ku bam khwan ne na ning e. Kumna tei ho hashtag two tuang question khou ta khou ni. Kumna nang interview 30 dau ho lou lou hei ni. Kumna ta ho hei tuang interview pang khou ta, tabui ta nang tuang best one ha, nang tuang favorite ha, kumna kum tina. Nai tu. Ai bam e na, kum dau sw na, nang tuang nungai liang ta kum sa dau, than ti te kum sa dau. Hei a pick sw khang ho unfair ni swmei he. Kumlana tau sam kumna every guest ha katuang katuang, kaniw rui, kaniw tuang expert areas ta bai ngam di na ni kumna, kum tim ho, khat khou rui, tham nga kaniw khou rui parts, ram nga te lessons ta bai bai na la tau tim ho ni, khang sw na pick sw khang kumna kung hak he, twna kum sa ni. Mui na ta hei na lou ra kan he. Mei ta tei lesson lam salou kan ni, kum mei ta ho, tabui lesson nang khang lou tau bo hei tuang interview khou ra, tabui sa khou na. Nang lesson mention tau kan ta ka sek salou, sa palou. Hei ni unfair sw dumei pung hei ai important sw hang laloumei tau kading khou miss out swmei nai tha ni. Tiki worldly bik lai tha, saving lam khou ni peyna sa kan ni, niw financial literacy bik tu ni. Hei ta ni niw muang rui sam na mei niw ni practicals na ta kai na he kalam ho. Niw tuang guest pang, niw khang suang experience sw tap tap pang rui na ni. Sw chui hak bam pang de ki kaniw phau si kum regrets kati na nai bam e tu e tha ho ni. Aniw hei a, apam mei anai na khat ta ni, WhatsApp khou kumna chat sw bam tuang e, saving sw ho twna, SIP ni sw ho twna mei ni, ganv ganv khou kumna enjoy sw ni e twm za tei ni kumna kiu na nai kumna sa na bam tuang e, hei tuang saving lam khou hei ni khat he kumna, meic guayna guest pang ta allow simei khou rui ni, youngsters pang khou rui thauna, ganv thau simei, ganv thau lingmei sa tha ni tau tau swna ho, tingkum khou sa tha sir Kinthui Zinang Maremmei ni, Tamenglong College tuang principal tei khang hei kaphau guangmei lungc khou success azuh nai bam sini, thiammei ni daihmei ni katuang tuang struggle ho nai de mei ki, hei ta karam ranna kum ta gut ganv khou meic guayna khang, rih ngammei ni, kummei ta ho nai de twm tuang hei lessons ni gay hak e. Kumna, niw tuang pari khou tei rui ni asai ai kukmei ariu sini kum tat gut da tiam tiam bam tuang e twm ta ni salou ni. Kumna, interview ho kum lou ra bam he, kumna tuang YouTube channel khou ni news de tabui he, kumna tiku ra bam he ni. Kummei ki hei ta, hei pang khou ta nang, tabui taanv taanc ra bo, kumna tha nang tuang baihmei taanv ni, tabui ni ni. Ta nai ta share lou kham. Besides content creation twna khang he ni. Ai private NGOs khat khou ni kumna ta ne, kazanc rui Socio Economic Action Trust na kumna. Sa kumna hei a, youths pang khang ni hei mei ki mainly focus na ho, aniu tribal twna ni, tau gay ma ho kumna Manipur ni kum de, mipui pang khang ni women empowerment, kumna tiiloumei tuang khou aniu, microfinance bik tu ni. Kumna gayna kumna taan e, hei khou ta skills training kummei ni kada kada kumna ti e. Mi ki microfinance khou ni gayna deal swna meipui pang lena kumna taanmei tuang taanv. Gay hak e. Kumna lesson klo, lesson thanlou kam ta le similar ho swma hei ki, any advice, best advice nang lou towloumei na tha ha share lou kham o. Advice hei tuang lungc khou rui cho? Hei interview lou kaimei lungc khou ra ni. Tau advice a ning pala hak, tau ai ning pangam mak ge cho. Best advice som kia, aniu ta guest bang ra ram mak sini nu de ki podcast tuang khou ni, podcast tuang a kahouh rap tu khou ra advice tiiloumei kapaeng ra ni bam nu de tiki hei tuang lam khou tiiloumei. Mei na tha. Common swmei na ni, kumna similar swmei na kumna tii guang gay mai e. Mei khang tau e physical na khalam si, prayer partners pang twna ni ni, mpui tuang prayer partners pang ni na gay e, kum pang ra ni, mei down sw hak bam ganv khou ni, kum bui san cho nang tat gutna bammei ta ni, nang tuang purpose de tw e tha ho, nang tuang true calling khou purpose de tha ho nang syan dui biak twn, class ha kam kumna ai ganv thau lingmei tim ho ni, kum family responsibility ni kumna gay sina nai de, kumna financially mei, kaniw mei khang si provide sw ngam makmei ganv khou, mei kai khang ni swlou ni, ram tam tuang society ni swlou ni twm ganv khou, kumna financial struggle azu ni nai na ni, hei ganv khou ta. Kummei ganv khou, hei khou rui ni mpeyna ta kaganv consume sw kan tim ho ni, mei baihmei khou ni focus sw dat nuh mak twmei ganv khou. Aniu rui na, tau kungmei na bam sing tuang purpose ta e tu tha ho, aniu Ravguangc rui tiiloumei tuang purpose lungc tangmei tei de aniu tuang main goal ho ni, kumna tat gut ra po twloumei tei. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Gui Khan, at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Thangc ku e. Kumna hashtag 3 tuang question kai dat pun he ni. Tabui favorite food nang tuang? Favorite food, thau mang kum, gin kaniw ta thani kumna ruizan tu ni. Ruizan ni ha? Gukzan ni tu a, tiki ruizan kum gaymei ho ni. Ram rui sunglam ho, gukzan ni comfortable sw mak mak mei ganv ni nai na ki ruizan kum tan. Kumna next question rui na, nang tuang favorite Zeliangrong artist ni and why? Singer cho? Singer, any artist de. Okay. Tabui. Ai ka thay thau reymei swna kum sa the tau tau swna ha Brother James ni. Ki ka lu kaniw ai swan thay ram nge ki kum artist khat ta, tau sam kum hei atuang goal e ni ai ta kakhan kai da tiki, seidaw kakhan kai da tiki, hei ni la, ling ho kum nai guang na khang de na ning e. Tau Brother James kaniw ta thayna kum sw thau tuang ram nge ki Ruangmei hei na kumna James Riamei kum sina kum lu sa sa sung kum ni Drift Away twmei kaniw kum lu kaniw kata personally thay mak ge ki ai tau Korean pang kaniw, artist pang kaniw ta kum sw ai ning la hei lam ta nang than tha akhat si thay tram de. Ki hei pang ta support swm ni gay de ki ai atuang local artist ta support sw ni de na kum kabang bi kum kahawloumei ta ni. Kum Brother James tau swna ho ni, meic guayna ni support sw bam de ki specific sw tha. Kum e ti ta ho, actor kum za hing ho. Actor, male ni nu, female ni nu, male le female kanei ni nu. Okay, kha ha. Tum kiu, ni tuang kung ma khat twmei bui sa tha, film khat kanei, khat kanei na kum kai na ni. Ki Khumei Mikdui hero ta. Hei tuang film tan kum zauc ga hak la he kazan. Khang Thuan ni. Pau Khang Thuan na ni. Pau Khang Thuan. Ani ki hau hak e. Kumna khat ni sa lam ni. Baihmei khou ani thay dam ki hei Kurai Puang lu khou kaimei pu ni hei lu khou ta ho. khang how cha hak lou. Kurai pung lu king gay hak de de. Search na king zau ni hei ni. Kumna, if you could have dinner together with anyone living or dead, who would it be and why? Dinner ni. Thau. Dinner ta tho, The Lungleng Show na tawa R Lungleng ni, Ransom Lungleng a kamei ni taw podcast channel khat sin bam nai Tangkhul pu de ki, Nagaland base khou swna bammei ni. Pu ta hei lang zi. Ai politics ni khat si thay mak ki kumna katuang channel khou rui e tho politics ni ni making de. Kumna, kum kadang khou nap tu na ni kumna heimei dang khou ta kumna dung a kumna ri ra bam zau ni. Ngai, ngai. Kummei tu tho ho hashtag 4 hang kai lou khou ni. Four final, three final questions de hei ni. Kummei tu ho nang tuang dream date tha tha. Kabam ni, tum kiu. Thau, mansei. Hoi, hoi. Gone. Mei khat ta nang date sw nuh tha, date ta nuh tha ho ni. Tat. Tat anyone, hoi. Tat ni tha khapu. Mansei ta de. Kabam ni sa nuh de, kabam ni sa nuh de. Tum kiu mansei, dream date. Okay, okay. Mansei ho sa pa ngam, mansei ho sa ngam khe ni. Ki kabam ta ho makhang, kum sa parai rap tu kum khou, mei san cha imaginary swmei ta ho. Kanei khang ho imagine sw rap e. Chumei mei ganv ni tho ho, kumna quiet place khou, warm lighting khou ni, kumna coffee kummei kum zang ni he. Kumna romantic sw hak de. Kumna lwmmei ganv kummei mei ni, kummei tho ho, tawa puan liu chu ri ri guang a ni. Tau kai kala lau na kummei kum sw lau rui ni chu kapang khou ni, kumna shade thu nai tum ta, kum khat ta kum dung a tingthai kummei, tuang dream date khang ma khak lau na tum. Chap chap mei ni ke ho. Kummei tu tho ho, what's one thing you've been wanting to do since you're little ni? Nang alau bam dau ra sw ni thaumei ki, sw ho sw makmei, atau ngan. Tabui sa, nai tha. Tau ngan ni. Tham ke alau dau ho school kum ganv ta hom guay nam daihmei sw ho, nang pui pung ni san chu kum tim ho. Mei gari rui ta para tham tuang security pa. Impossible. Hei dai, tai mo impossible de ki ni. Tum alau dau tun rui tu e tho ho kum bui taanv ta Mizoram cho kum specific ta ho mak gina ni makhang. Hei ta ni niw tuang disadvantage khang hei ning e career guidance kani mak ta ni. Tiki kum dai mpang tham gai kum lag, bisana glamorous kum how loumei ta, ndai pang ni bam thai security kini nai ta ni. Kumna impossible twmei lat bam khou ta, tina salou da ni, kamei ra humble sw lang twna he. Humble sw lang twna he. Possible de na salou ni e. Ni, possible de, nang khang ni possible de, akhang ni, kakhang ni, ni. Akhang ni, kakhang ni. Businessman sw ning e ni. Kya, lungning tan khin kai rio, ni, zau bam guay. Bui impossible la ta tang khin kai ni ki. Possible de, kalum ran no. Kalum ran na, karam ran na. Tagut ho ni, kum tha possible de, possible de, ni. Kumna next question da rua, mansei pang ni thay ni bam khwan ne, ni. Nang tuang YouTube earning lam share salou nuh tha salou. Okay. Hei ho, sa tan theng theng a salou ni. Earning kummei ho, kumna share ni sw, ho sw gay ram ge mei ki ni. Hei khou a, maguayna, zau bammei nunc ni kumna support swlouna bam tuang di hina ni. Kata ai thanna salou ni e. Hei a misconception ni kumna na gay e, comments khatni kadada how ganv nai e, kumlana mei ta personally ni kumna riumei ganv nai e. Khou, YouTube khou guang mak khou khat, ai Ganphiu tuang news ta kumna pa ti mak ho ni, ta ni sa thalou ni e, Ganphiu kala ta sa taw khat hot lou kan hei ki, Ganphiu tuang staff ni ni, Ganphiu tuang news anchor ni ni kumna lamei ni nai ni, kumna ai taanv baihmei ni NGOs ni taanv bam, news ni taanv hei YouTube khou interaction ni sw team hom sai pang a, atuang earning a gay ha ge na kum ning. Kum pang na gay e hei ki, akhou ho samei ram a hei ki apui ni kum taanv mak ganv kha, azu ha, kumna gay ha khou ni hei na kum samei ni apui ni khou ni kum chu gu na ra na. Ta, first of all, Ganphiu ta ai kala sa kam kumna, editor ni, pou ring bam khou rui rayna, kumna permission la tuang hei permission lam kiu, atuang content khang swna ni tingmik pum kum tiku nuh khang niw tuang news ta ai palou ni e na kumna la tuang he. Hei khou a ganvsa mak ra nang khang gay lang e tu, ganvsa mak ra kaniw khang gay lang e tu kum samei na gay e mei ki aniw kakhou swna ho aniw taw sw bam kumna khat khat ta promote swmei ni kumna swna aniw ho kum gay hakmei term khou kumna swlan bam de tuang he. Pou Ringbammei Ramhmei, Pou Pung Raipu, Pou manager kaniw ni ni kumna lungning daina kumna tiilouna khat khat ta aniw kum support sw karina sw bam tuang de hei a financial kazauh mak ge twmei tei ni kumna khat the. Hei YouTube channel a 2023 February kum zaeng khou KL kai ndau ta ni kum zaeng khou ta create swlou tuang hei hei a. Kumna sw ni he na ring light kum kumna ho kumna lou guang lou gay tuang he kamei ki 2023 May khou ta network ta dat kan he ni. Kumna 2024 kum zaeng twmei ni thei ta kum guang na twna ai August ramna September khou news hei kumna consistent swna kumna sinthau tuang he. Kumna atuang issues ni kasak naina kum bam khou ruina thousand sei kum ni Children Festival zaeng khou ta January khou ta ra atuang channel hei monetize sw tuang de. Kum tim ho ai ni grow swlou mak guay ta YouTube khou ni mei khang YouTube ram ta Google na di hina mei khang YouTube lam than da ni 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 baihmei khou ni YouTube tuang advice lam bam ni mak khe kumna atuang issue naina bam ta January khou ta ram kumna research kumna mrana swna try try kum sw khou ruina monetization nuhlou tu. Ki monetization nuh da re tu tha ho kum previous tuang guay ta ni phang da pung de na bam tuang. Mei ki monetization nuh tam gay khou ho. Tau after monetization khou ruina kum sw ta mei tei na khatni kum sw ta tim ho. First payout 9100 something June khou ta lapa lou guay e ni YouTube ra. Hei ta he tau phau swna ho lapa dam ge ni YouTube tuang overall tingkum kanei daw na khang hei kak mak sa ni na bam si tuang. Kumna every YouTube na ramhmei consistent routine niktin kha sa khat lam ni khang sai pang khan zar ni. Early morning khou news kumna kasiam he, kumna 9:30 kumna kai dre tha atuang taanv ta ta de he. Kumna evening tau 6, 6:30 zaeng khatni interaction na tha kumna nam de he. Mak ge tha ho evening zaeng kumna editing kummei ni kumna sw dat ra tuang he na ni. Kumna pung ganv ho gaysina tiiloumei zu khou ta tau nganv lung kha swna ho 9100 something kumna earn swlou he twmei ta mei guayna kham sa thalou nim tuang he. June khou rui a? June khou. June khou ta payout sw guay e. September, October ni. Gay hak da bam khwan he na ni ning e. YouTube wallet khou ni. Ma next question de rui na ni. Full time content creator swna kumna survive sw nuh bam na ni ram khou. Ram khou ni. Hei a mei guayna tuang support pan rui na gayna grow swna bam e ni. Hei khang ta ni thun ku de. Mei ki ta financial bak tuang sai tu tha ni grow sw khang ho tau tau swna ho kungmei pung de na ning e. Ta Facebook monetization guangmei ganv khou ra khat khat ta support swmei tuang level ta ho ni hian ranna kumei ni khat nai e. Kumna sini ho tau YouTube tuang view khou na rui earn swmei ta ho almost impossible na ni tau za ti ho almost 2 years tuang 9000 something na kha kum patmei ta ni. Hei ta gaymei ho tau content creator pang ni mram tuang ho lakhs lakhs view ni na view khou ni guang gay de mei ki promotion ni advertisement kummei khou rui kaniw earn sw gay na. Hei khou niw ram khou hei tuang opportunity a ni mak khe twna sa na kai pla ge ning e. Kumna news khou patloumei ta lani na ho kumna call sw guangmei ni na gay de ni kadak dak kumna go sw guang de ki payment kaniw tuang ideas ho khat si ma tuang ni. Kumna ganvthau pang ki ho ideas ni kumna ho ma bam nu de ki allow si ma niw tuang generation khou business related tuang khou ni kaniw ni earn sw khang sw bammei related tuang khou rui phau. Hei kum sla kham hei sw kham na sa tiki promotion ta syan ti o ti nang e twmei tuang ram ge ki kumna charge nai bu ram ge tha ni. Kum ge tha ni pisa na charge tu ram mak si kum swlou kham mo. Kum tuang idea ta khat na si makmei ta na ning la. 1 minute na de 2 minute kummei de na sa tuang ki. Tau news 5, 10 minutes samei suang 1 minute, 2 minute ta kung de. Ai ho experts ni ram mak ti mo ni. 10, 20 takes ni kum la ra di na. Hei ta flow khou khat si suai mak kum kai hang sw ti mo ni. Kum tuang struggle ta ni kumna kasak naimei ta. Aniu tuang entrepreneur pang ni na gay he kum i khou. Ara na khang ram khe ni ta content creator zu na he. Artist pang ta singer niw pang khou ni he. Kum pang ta ni kumna promotion khou ni kumna sin na ni. Kum sw e tu ta ho aniu ni kum grow ni sw gay. Kum la na aniu tuang town khou gaymei, aniu town na how patmei tei na ram ma, mei rammei pang ni wider audience ni ni aniu ramh khou ni kummei nai ning e, kum sw chui bam ning e twmei ta ni kum thay panuh puni. Kumna grow ni sw cham nuh puni. Aniu tuang perspective ta katin kha daihmei pary thay twmei ta ni kum share la ni. Thank you he. Last ruina, message to your subscribers and viewers. Nang rui ntuang, tuang ku nimei lat, tabuimei lat, nang tuang hei san zauc kai kan pang khat ta ni ate. Salou ho, message ntuang. Thuanc kumei khang suang ni, daic ranvmei lat mak khe ni. Kum chang ra, mpeyna kha thuanc ku he, thuanc kumei kiu thuanc ku changmei di he. News pahmei ganv khou ai hei ta katin kha elaborate la ni. Pahmei ganv khou studio khou ni proper swna mak gina ni kum ganv khou, ntuang environment khou rui ni kara karing gaymei zu ni nai ni, makhang pasimei timi ni nai, zip thau nian maimei nunc kummei ni kumna ki, mei ai sai mu pa kasi lang a, lau lak mak gay tan hen kum ningmei nunc ni nai de ki, consistency ta ho kage na ding cho. Kumna lau ni hen, lau kham kan hi dana kum laumei nunc e tha, tha ma ra rui ni nim sai, kum news pang ho comment kini pang pang gay hang guang bam gina ki. Kum pa chui ha gayna out of nowhere kum guang ra tuang ni. Niw khang thiduak ma hang a ni sw bam e ram ge ta tha, niw lungning sing rui ni kumna sana bam e mit ki every comment ta ni. Mei ta motivate lana sai ngan ta ku bam tuang e twmei ta kumna salou ni e. Kumna, ta hei channel subscribe swlou bammei sw, ram ge ta tha, channel, through channel rui thay ni nai the, aniu tuang relatives, families pang ni. Mansei khat khat swna kumna point out sw mak sini mei tat pat nimei ganv khou makhang advice tiiloumei ni. Nang sw chui hei how gay hei kum samei ni gay de ki, hei tei rap mak gina kaling ho, hei ta ho, hei nganv ta kulouna ku dat khang mak khe na ki, nang kum sw tha kum gay mak puni na kum salou pang ta mpeyna appreciate sw de twmei ta. Kummei ta sa silou pu rio, tawmei khang proper guidance swmei mak tim ho. Kummei tuang constructive feedback khat na dina zi akhang growth sw nuhmei ram ta hei a katin kha baihmei na kum pa nuh tei ni. Hei guay ta appreciate sw bam de twna kumna salou ni e. Atuang related, atuang, khat si relate sw makmei background khou de ai ni tana bammei ni. Kum zaeng ruina, nothing is class sama impossible de, impossible mak ge kum, nangniw ni kummei tuang kadat dingmei tuang line khou interest naimei nai khou ni ta tha, kum tat gut ra bo twna kumna salou ni e. Khatna kha, intro kha kum salou mu hei, hei a, arana lian tina sa tuang ram ge ki, hei sa khang mei za hakmei la de ki, sai daw ra khang realize pam ki, ra rui zilouna ai, class 10 khou ho second class de, mei ki 12 le, bachelors khou ta, Nagaland twn ku ta dam gang ta toppers dan palou tua. Kum ho toppers paloumei ho officer de na ni. Kummei tuang toppers pam ganv khang dei la ha tuang. Hei ta ni ai thay na ram ni second class student ruina kum pa dam ta ni, power of prayer ta ni kumna salou ni e, mpui tuang power of prayer, mpui, na nam tuang zianmei tuang church leaders guay tuang ni. Mi ki, kum long run guang dam ganv khou ho, kaniw ta mpeyna kha disappoint sw hina ni, kaniw neihla ha kum zaucloumei ta. Kumna kaniw rui ningmei khou ta tang makmei azuh ni na hem tuang, college journey khou mi ta contribute swloumei, mi ta sponsor swloumei ni kummei guay tuang ningmei ta khatna si tang mak nga hei line ta gut datmei ganv khou ho ni kummei azuh ni na hei kum sini, I'm so sorry ki, ra rui zilou e thei ni ni, Ravguangc rui ni gay ra ni tiilou pung e twmei ta ni kumna ning e. Kumna, hei point sa tawmei ta hei ta ni kaniw khatni salou nimei kha, kha ruina, hei, masters phau ni kumna swlou e ni commerce ka kumna. Hei degree tag le na toppers tag ruina, YouTube channel na kha kha rui kahaw nuhmei ta ni. Mpeyna hold back swlou e na chi. Kumna ruina, aniu tuang, past success ta ruina ho, positive bak tuang ramh aniu ta kum ta nimei khou ni, aniu tuang calling khou ta hold back swloumei tuang nai khou ni ta ho. Thow kummei tuang struggle ni, expectation gayna kum naimei ganv khou kum tuang zu nai khou ni ta ho. Aniu kum ta pa khou kumna, meizak ni meizak na nge twmei ta ni kumna sa he. Ma, ani sa tha dam ka charim ram thungc ku he twmei ta kum salou ni he kumna nang ruina ni, kummei tuang opportunity ni tiilouna, kumna interact sw khang. Ata ni hei tuang experience ta feel sw khang ni tiiloumei khang ta ni brother Milai ta ni mpeyna kha thungc ku he na. Ani ta charinna thungc ku he, mei ta kumna louloumei mansei ta, mei ni lou taw damei twmei ni khang ni, neihlou hakmei tuang, neihlou hakmei tuang e khatni thungc ku hak ge. Kumna sei khang thu lu, gospel lu king ga hak de ni. Gospel lu ni king ga gay de da ni. King ga he. Ke gospel lu na swlou. Katang na sini. Chi, bro Milai le na anai interact sum ta second episode khou he. Kumna hei studio e, hei jam, hei bam khou ni ni, rai ling mei he. Kumna kamei ni hei ganv ta katuang genre ta shift sw pat da rap khou ri e. Hip hop ni tuang tabui cha. Hip hop ta ni, rock ni, hip hop ni kum khou ra kamei ni gospel tun kum shift sw pat da rap tum ganv na. Baki sla ganv. Worship lu baki sla ganv nung e. Kumna hei ta swlou kham pu ho. Aho, lu tu ma ho kachi suan tha ma chang e. Ma, kata swlou di, ai pho man na de cha. Kumna baki slam ta nai. Kia nang kadang kat swlou ho kum tha suan ban he. Kachi suan tha ma. Comment tha nuh mung na si. Spell lo. Kona. Na khanung ta, ata interview lou nung ta. Worship lu bang di kingai de da ni na sa na. Comment tha tabui kingai de na sa na. Ani kingai de na thay mak lou kan na. Tiki, nang ho king thay de na kon na. Comment tha thay mak kiang si chorus na si nu da. Kum ka suan tha ma cha. Ai, talan bang am. Comment tha, muay na ho sa lou ni. Mansei gay si. Hei tuang clip ta ai ni akhang ni nui ni hina si. Gospel lu san, worship lu ni na ra na khang ta viral. Hei ke, worship lu ni kingai ta ni, kingai swlou, ai thay muay tim ho, sai share sw guang ai na. Akhang nui ni na chum ma memory khang sam kiang nang tuang pung khat tuang interview khou ta, phu ta si na, kumna, ka chu pana upload lou tuang da. Tiki mansei, as, how bang mei gay hak na. Ma, lam si hak nga, ai ni ta sw ta ne, na sw ta ne. Ai suan thay ma chang a de lu ho. Comment tha ho, ai salou ni ma ho. Ai ni nung ta suai mai lou kan he, kamei ni suai de he, kum zang draw de he ni. Ma suan tau ai suai lou ni tu. Suai lou. Yo, ga, hei ni, kak, as, unreleased ho de. Oh, oh, nang tuang ni. Nang status kum khou. Tiku khat lou. Kumna, pat khat lou ho ni. Nu de. Copyright ta ma de nu de. Copyright ti tram na. Atuang verse lang te na swlou de. Ka chu pang de ni. Hei dang khou lou ka. Kapou ramzian da ai thaylou ma, tiki kamei khatsi ganulou ma, karamzian na khou lelou dat dat, zingmei chaeng khou tei ai ta dat la, bana lungguang kalai khang nian ma, sina lungguang gayna lung dat khang, lungbammei thiak khou rui kalai dat khang, kadang guangna lunglai dat kei la kho, kamei rui sa e, papmei nunc ta zian deng e, san gaymei kaniw e, kazauzian khou lungtowmei, kadang guang la khou zianmei guay le. Ringmei Ravguangc di kamei le, kamei rui niw ta zaylou ni. Loilou khou ni. Thank you, thank you. Atuang verse e. Ma release king, release ni mei ni, te bui bu sa, October ni. Ngoi hu khou release bang sw bam he, kumna king tawlou mei ni, king si bam sini, ai, akhang lou tawna hiloumei, khatni swloumei he ni. Kumna lu suan chui hakmei pu tuang lu de, ai feature sw tuang de ni. Kummei ki atuang feature verse ta ai sa kumna lou taw hak nga, sam kiu kalai ni, kalai ni, kalai pa hena sa ra khang ho, ai ni lan pung de, pep kai pung de. Ki kalai khang ho karam bam ni la, ki katuang process khou ta ho hena, ma process khou ta bammei lam ta ni, hilou tuang e. Ma support chu chuina swlou pu ho. Kumna sai khang ho hei tra nganvmei pung ni he, kumna deu chuina deu lou khou ta ni thangc ku he ni. Thank you. Thank you. Dai ha. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.